Sawv ntxov, lub caij sawv ntxov, hnub no yog vas thib 11 lub 8 hli ntuj os yom. Sawv ntxov teb chaws no kab quaj quaj thiab, cas tshav ntuj nrig thiab lauj, tag kis no los ib nyuag suam nag dog dig, hnub no cas tshav ntuj nrig thiab. Lub neej tuaj nyob kawm ntawv ces yom, tab tom npaj mus kawm ntawv na. Saib seb, tshav ntuj nrig peb mus kawm ntawv mus saib cov me nyuam neeg hias los yog cov me nyuam tub ntxhais kawm ntawv ua ke tau na yom. Taug kev saib me nyuam tub kawm na. Tej tsev uas peb tuaj nyob ces zoo li no na. No mus rau tod ntawm lub rooj uas hoob nyob ntawm lub rooj ntawd ces yog muaj ib tug xib fwb nyob hauv yom. Tab sis ob hoob hauv no ces ho tsis muaj neeg nyob, vaj tag nrho. Hoob no thiab hoob hauv no ces tsis muaj neeg nyob. Mus rau hoob tom kawg tom no no ces yog kuv thiab ib tug phooj ywg wb nyob, nyob rau xab thib ob no yom. Xab thib peb saud ces kuj yog peb cov me nyuam nplog tuaj nyob. Dhau plaws no rau tod ub tod ces kuj yog tsis muaj neeg nyob lawm. Lub neej tuaj nyob hom phaj ces leej twg kheev nyob ces yeej paub tag tias lub neej nyob hom phaj ces zoo li cas, txom nyem thiab nyuaj siab npaum li cas ne yom. Tham mas xaj mas zoo nkauj zog ntsuab xiab, lawv cog ntoo thiab, ntoo thuv mas ntau ntau tag zog xwb. Lub tsev kawm peb mus kawm ces lub saum no yom, muaj ob lub siab siab yam no, tsib xab nkawd ib lub yog lub sab nrad, lub sab nrad ces lub no nti. Hauv tej no ces lawv kuj yog cog txiv hmab txiv ntoo, cog tej yam tshuaj muaj nqis. Tab tom tuaj tab laj yom, tuaj tab laj tuaj yuav zaub noj na. Peb leej ob tug ntawd yog nplog. Tus tab laj, zaub noj muaj txhij muaj txhua na. Muaj txhij muaj txhua. Ntses pa kheej. Muaj ntau yam noj. Npua, muab lawm npua mis yeej, yeej tej peeb nuaj lawm. Qos qaab zwb los muaj, muaj nyuag taub nyuag ub nyuag no, noj lwm. Noj lwm noj zaub. Tab tom mus tab laj los, ob tug nplog no hab, kuv hab. Sib taug kev. Mus yuav zaub noj los ne yom, zaub noj tab tom yuav los mus ua hmo noj. Mus ncaws ncaws pob tawb los sab sab kawg li. Ib pab hluas nkauj Nyab Laj taug kev ua ntej pem. Tom caum qab.